Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mneneri wamtsogoleri wa dziko lino Shadrack Namalomba ati amva kupepesa wamkulu wakanema wa MPC a George Kasakula, koma ati tidikire afunse kaye mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika kuti alandira bwanji kupepesedwako. Namalomba polankhulanso ngati mneneri wa chipani cha DPP ati siwodabwa kuona akasakula akupepesa chifukwa iwoyeni akudziwa kuti anawachita chipongwe chachikulu Mutharika. Mutharika akhala akulembera makalata ku MPC kumaka kumisa Malawi kupempha kuti MPC maka akasakula asiye kuwanyoza, koma zonse sizimamveka. Mutharika adandaulapo m'misonkhano kuchonderera kuti zomwe akasakula amapanga ndi MPC sizabwino, koma sanawamvere madandaulo awo. Atero Namalomba. Malinga ndi Namalomba omwe alankhula ngati mneneri wa chipani, kupepesa kwa akasakula lero kwaonetseratu kuti iwo akuvomereza kulakwa, ndipo ati disciplinary committee ya MPC iwunikire mchitidwe wawo ndi kuchitapo kanthu. Komanso ife kuchipani tikuti tsuletu Save Jerusalem sanagwire ntchito yawo mwa professional, ndipo akuyenera disciplinary committee ya MPC iwunikire momwe anagwirira ntchito. Atero Namalomba. Akasakula lero apepesa Mutharika pa zonse zomwe ankawanena pa MPC mu nthawi ya kampeni. Kupepesako achita pakanema wa MPC. Ineyo mukani mundifuse. Yes. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwirira zachakwera kapena kupanga compare. Enawo amene akufuna ndi abodza. Mutharika ndi wokalamba, sayenera kupitiriza azangogona ku State House. So Malawi kuti apanga mistake kupanga usankha Mutharika kuti akhale president in minutes time asankhala gogora zikagona. In the end ajautopeza ngati ndani amakamba ampeka samba achisale na amene azalamulira akazawa president getu Mutharika ndi azawo ena amene ndo sangatithandize dziko na amene azalamulira kuti azakugona. Akakhala akabambe is a political fraud ni wabodza waba chipani cha ina yake chongofa kula alibe ku UDM kabambe wangobwera for leaders so chima watisiya is a political fraud. Angofuna pando zongofuna zochitera zina zake samvere. So ndazitakwira that can do the right job. Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him. Millions upon millions have voted for him. So he needs our respect and royalty. So that's why I've come on TV. Thank you very much to our viewers and the listeners. Sikomon Togoza. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.